Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dunsanak. Ambo kaliliang Sumbar tu dari 31 Oktober 2021 sampai 30 Januari 2022. Yo, ambo ndak sumbarangan, dunsanak. Lah, dan ambo cuma mambacakan realita. Yo, tamasuak realita 60 labiah ketua kerapatan adat nagari mangakui mambutuhkan program kaderisasi jo ambo setelah ambo lakukan uji kelayakan ka masing-masing ketua KAN dunsanak tu. 19 kota, 19 kabupaten tu, sanak. Nah, ndak mangarati baliau jo amanah tu doh. Lah, ndak ado di kabupatennyo masing-masing, ndak ado di kanagariannyo masing-masing tampek baraja doh. Salain ka ambo, dibuktikan dengan catatan tertulis dan catatan tertulis dan, tunggu sebentar, ya, dek, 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 dek. Nah, lah sanak. Nah, jadi ambo sapanjang pajalanan tu sumber dana ambo banyak. Insya Allah dunsanak yang, namonyo ko, yang insya Allah sabagai amal jariah mambantu ambo dalam pajalanan. Ado yang mambali baju ko, macam-macam yo. Ko jadi tapaso pakaian ambo model-model ko je nan banyak rato-rato baju kaos ambo nyo. Nah, lah sanak, ambo mambacakan realita. Ambo mambacokan realita. Lah sanak, ko tunggu sabanta yo, ko kandaraan ambo pulang kampuang patang ko. 3 bulan. Lah sanak. Nah, jadi ramuan nan di awal tadi tu, tu ramuan batangeh tu. Nah. Salain nan bersimpati jo ambo, emangnyo ado ambo mintak pitih dunsanak? Emang ado ambo maambu-ambuakan anggaran negara? Hah? Lah bara lamo tu keberadaan LKAM, DPMD, Dinas Kebudayaan, Pariwisata, Ketua KAN, macam-macam, ndak salasai doh. Ha, bodoh jo baru niniak mamak tu, bayangkan sanak tu. Hah? Dan ambo mambacakan realita, nan murtad, nan kapia, nan bodoh ketua KAN, nan murtadnyo bagai gara sumpah jabatan, itu ambo cuma mambacakan realita lah sanak tu. Lihat sanak, tolong bagian channel YouTube Andi Khalifah Minang Manusiawi. Ya. Lah cukuik lah sagitu dulu. Banyak-banyak ambo mangecek ko sanak. Dan konten channel YouTube ambo tu bebas bagikan, bebas upload, bebas dijadikan konten. Lah.